Saludos, muy buenos días. Qué bueno que podemos terminar esta jornada laboral junto a ustedes aquí en El Despertador. ¿Qué día, Ricardo? 3 de julio. Estamos a menos de 2 días de esa contienda electoral tan esperada, de esa guerra de voto, de esa batalla electoral. Así es. Buenos días a todo el país. Cerramos la semana y a 48 horas de las elecciones. La batalla electoral está preparada para nosotros, Rosa, desde las 6. Dios mediante, Un el día, domingo, 21 horas y unos tantos minutos para ser exactos en el tiempo que nos falta. para ser más exacto, ¿no? Más milimétrico. Sí. Estaremos desde las 6 de la mañana, Dios mediante, el domingo, cubriendo palmo a palmo, pulgada a pulgada, todas las incidencias de la apertura del proceso y hasta que se cuente el último voto. Ahí ¿Oyó estaremos. bien? Hasta que se cuente el último voto. Sí, claro, ustedes. Nosotros, no el equipo, no somos un equipo. ¿Y la doña? No, ella aguanta 2 elecciones seguidas, consecutivas, sin dormir. Ella entra en ayuno cuando hay un proceso y deja de comer 3 días antes. Para que sepa, Ricardo, ya han transcurrido más de 8 horas desde que finalizó la campaña electoral. Era hasta ayer jueves a las 12 de la noche. Los partidos políticos hicieron actos multitudinarios, también discursos, presentaciones artísticas televisadas, también muchas actividades hubo en este último día de campaña este jueves. Por ejemplo, el día anterior, o sea, el miércoles, el Partido Revolucionario Moderno había cerrado aquí en la capital con un acto multitudinario. Ayer lo hizo Leonel Fernández a través de una caravana y también un acto que fue transmitido por algunos canales de televisión como una especie de programa. Igual el PRM también hizo como una especie de transmisión tipo programa y así también Gonzalo Castillo con la participación de varios artistas. Se gastó un dinero. Nada más en reservar los espacios televisivos se gastó un dinero, y ni hablar de la escenografía, de los artistas. Sí, el único que hizo actividad de masa, ¿no? De recorrido de personas fue Leonel Fernández. Una actividad muy impresionante, porque fue mucha gente y culminó en el malecón. Pero los demás, o sea, Luis y Gonzalo, hicieron sus actividades para la televisión nacional en cadenas que transmitieron todo un despliegue, como usted dice, Rosa, artístico, político y mediático. Sí, y Leonel también estaba con una transmisión en uno de los canales que también contó con artistas, con figuras importantes de su partido. Los tres hicieron esto, apelaron a eso. Sin embargo, por ejemplo, en las provincias el PLD también hizo un cierre con actos presenciales, igual también el PRM antes de ayer aquí en el distrito. O sea que fue como una combinación ya en este tramo final, Ricardo, de actos multitudinarios, discursos y presentaciones artísticas. Sí, en las diferentes provincias, las más importantes, se realizaron actividades presenciales masivas. Vimos la de Bonao, en Santiago también hubo actividades en diferentes provincias. Ahora, Rosa, me llamó la atención que todavía las marchas caravanas son un instrumento de actividad proselitista de cierre. Yo creí que con la nueva plataforma, ¿verdad? Online, eso iba a quedar en el pasado, pero no. Siempre se acude a ese tipo de actividad de presencia y desfile de gente. Ok. Bueno, mucha sonrisa, mucho entusiasmo, aire de triunfo, fue lo que vimos entre los seguidores y dirigentes de estas 3 principales entidades y también de los candidatos. Pero bueno, ya no hay tutía, como decimos en buen dominicano, estamos en la hora cero y esperamos que todo transcurra con total normalidad durante esas 10 horas de votaciones que vamos a tener el próximo domingo. Y aunque hay dirigentes que están llamando hasta matar, Ricardo, a la agresión y violencia, nosotros sabemos que el pueblo dominicano va a dar cátedra de decencia y civismo el próximo domingo. Además de que el pueblo dominicano no le tiene miedo a fantasmas ya, ¿no? Ya hace tiempo que aquí se le perdió el miedo a los fantasmas y a los espíritus que salen. Ese video que se echó a correr ayer de uno
de forma desafiante, diciendo que si hay que matar, se mata. Dicho sea, un aliado de un partido pelusa, ¿no? Minoritario. Lo único que hace la gente es darle más motivación para votar. Rosa, todavía queda una pequeña parte del primitivismo, ¿no? Y de la caverna que cree que pueden meter miedo. Aquí se va a votar y se va a votar de forma libre y el que ganó, ganó, lo hemos dicho ya muchísimas veces. Hay que dejarse de cuento, aquí no cabe en plan A, ni plan B, ni plan C, ni Z, no. Aquí solo cabe la voluntad libérrima del pueblo manifestándose. Y a quien le den los votos, a ese se le contarán, porque el que se salga de ahí, lo que esté poniendo este país es un lío del tamaño del Himalaya. Aquí no hay cuento, no cabe ningún tipo de plan, ni siquiera esos asomos pequeñísimos, pero asomos con aire de macabro, no cabe. Eso que lo sepa muy bien, y la gente debe de votar cuidándose, protegiéndose, sin ningún tipo de temor a cánticos de sirenas que aparecen de cuando en vez. Eso es muy importante que se sepa, porque la sociedad, no digo ni siquiera los partidos, la sociedad dominicana no tolera aventuras de esas que en algunas mentes febriles pueden caber. No, aquí se va a votar libremente y de eso no hay cuento. Por lo menos vamos a tener un respirito entre hoy y mañana de ese proselitismo, porque sabemos que aunque el día de las elecciones no se puede realizar campaña ni proselitismo, en las afueras de los colegios muchas veces sucede lo contrario. Sobre todo que aquí se ha vuelto una tradición lo de la compra de cédula, la compra del voto, y eso obviamente no ha desaparecido de nuestra historia electoral. Ese video indecente que hemos visto, diciendo que hay que ganar como dé lugar, en un país institucional, ya el Ministerio Público Electoral lo tuviese a esa persona bajo la lupa. ¿Cuál fue la persona que dijo eso? Ricardo. Dicen hablan de Antolín, de un aliado del partido. Pero es un video, o sea, se ve. Hay un video, sí. Claro. Dicen que yo no tengo la certeza porque no puedo vislumbrar la cara bien, aunque la gente que lo conoce podrá determinarlo. Por eso yo no puedo afirmarlo. Pero deberemos pasar el video para que se vea. Sí. Bueno, Ricardo, ay, qué lío, Ricardo. Se ha armado en lo que tiene que ver con lo que dijo el expresidente, el doctor Leonel Fernández, aquí con relación a su esposa Margarita Cedeño, cuando dijo que no estaba a su nivel para él responderle. Pues ella sí le ha respondido a él, lo tildó de machista y de arrogante. Ayer ella fue entrevistada en nuestro hermano programa Hoy Mismo y ella dijo que él respondió de una manera machista y arrogante y a la negativa del aspirante presidencial por la Fuerza del Pueblo, Leonel Fernández, de responderle a ella como candidata a la vicepresidencia. Fernández había dicho aquí en Noticias G6, específicamente en El Despertador, que ella no estaba a su nivel porque se trataba de la candidata a la vicepresidencia, que él le responde al candidato a la presidencia. Pero bueno, Margarita no le gustó mucho, se vio bastante conmocionada, afectada, por lo menos en lo que pudimos apreciar en el programa Hoy Mismo, y para que ustedes tengan una idea de lo que dijo, vamos a escucharla. Yo creo que fue muy machista de su parte, no creo que fue apropiado. Yo creo que las mujeres nos sentimos, no sé, creo que fue un poquito arrogante, no ha caído como bien, no. Las mujeres se han sentido que fue una demostración de machismo. Bueno, le afectó, Ricardo. Bueno, cuando el expresidente Leonel Fernández respondió a la interrogante que fue Rosa, que se la hizo, por cierto. Leonel se refería al nivel político, no era a nivel profesional ni humano, pero la vice y su compañera lo asumió como machista, pero siendo justo, él decía, yo le respondería al candido a la presidencia. No era cuestión de género lo que él estaba diciendo. No fue un problema de lenguaje feminista. Es correcto. De todas maneras, Rosa, eso ha corrido el mundo, ¿no? Bueno. Y las opiniones llueven. Pero eso, desde el punto de vista de la sustancia política, es intrascendente. Es decir, nosotros tenemos que concentrarnos en propuestas, en críticas valederas, en programas, en cuestiones que sean sustanciales para la política,
¿Qué vamos a hacer con los recursos naturales que lo están acabando? ¿Qué vamos a hacer con la seguridad social? Con las pensiones, Rosa, las pensiones miserables que se llevarán los trabajadores de este país. Que por cierto, no veo en ninguna propuesta de los principales candidatos el tema de las pensiones. Bueno, yo lo he referido otras veces. ¿Qué van a hacer con estas pensiones miserables de llevarse 6, 7 mil pesitos mientras las AFP tienen la barriga ancha de llevarse grandes cantidades de dinero por solo administrar el dinero de nosotros? ¿Qué vamos a hacer con la justicia? ¿Qué vamos a hacer con la justicia de este país que solo persigue a los miserables a veces? Una justicia que no tiene credibilidad. ¿Qué vamos a hacer con la Cámara de Cuentas que solo actúa por mandato del poder y no fiscaliza ni audita a quien tiene que auditar? O sea, ¿qué vamos a hacer con todas estas cuestiones institucionales, el problema migratorio, el problema del agua? Rosa, este país tiene que hacer un acuerdo sobre el agua porque se está quedando sin agua y sin ríos. Y a los que mandan no le importa. Nosotros que vivimos en el Cibao Central hemos visto cómo los ríos se están acabando por los depredadores y por las tumbas y la quema en la alta montaña y las cuencas hidrográficas. ¿Qué vamos a hacer con esta deuda inmensa? Con la mortalidad infantil, materna, porque somos el país que menos invierte en salud en América Latina después de Haití y de Honduras. Entonces, todos esos son temas que tenemos que discutir. Y eso rebasa, ¿no?, ese lenguaje de chercha política. Sí, ahí es que tenemos que y centrarnos. muchos nos venden y nos proponen y hasta nos prometen que van a resolver todas esas debilidades que tenemos como país. Tanto, Ricardo, que aquí para el próximo domingo hay en juego 264 puestos electorales entre el presidente, la vicepresidenta, también los diputados y senadores. ¿Y sabe cuántos aspirantes hay? 1.800. Wow. Para enorme. 264 puestos. Ajá, y eso tiene mucho que ver con un tema fundamental. ¿Qué vamos a hacer con la corrupción de este país? Que hace solo un año nos colocaron en segundo lugar entre los países más corruptos, o sea que nosotros estamos rodeados de ladrones por todos los lados, una isla. Entonces, esos son los temas que tenemos que ver. ¿Quiénes son esos que aspiran? La gente tiene que tener conciencia para saber por quién va a votar. Sí. Y ahora depende mucho porque no hay arrastre, sobre todo en el nivel congresual. Bueno, la gente debe de saber a quién le va a dar su voto. Y no No tiene que ver confundirse, ni porque siquiera por el ejemplo, partido. en los diputados hay partidos que tienen hasta 11 candidatos. La gente no se puede confundir, es solo una carita y un partido que pueden marcar para que su Así voto no es. sea nulo. Pero miren, la cúpula empresarial está muy preocupada con el tema de que se respeten o no los resultados de las elecciones. Incluso hay candidatos que han planteado de firmar un acuerdo y todo eso, lo que yo encuentro que está de más porque se supone que todo el que va a competir, asimismo como puede salir triunfante, Absurdo hablar de puede que de firmar un perder. acuerdo. Bueno, es los absurdo. pronunciamientos de la cúpula empresarial, Ricardo, surgen en momentos en que arrecian las denuncias de los partidos de la oposición sobre supuestas irregularidades en la organización del proceso electoral, agravadas, por supuesto, por el robo millonario de la Junta Municipal de Santiago, que serían destinados para la organización de los comicios en esa provincia el próximo domingo. Escuchemos al vicepresidente del CONE, también al presidente de la ARC y al director nacional de elecciones, que todos se refirieron a este tema. Nosotros esperamos que los resultados de la voluntad popular sean respetados. Entendemos que hay un proceso cuya organización sigue en curso. Todas las otras denuncias, entendemos que están los canales correspondientes establecidos. Vemos que han hecho un gran esfuerzo y un gran trabajo en aumentar la confianza de todo el proceso electoral. Nosotros garantizamos que este caso de Santiago, que está en proceso de investigación, es una situación que se ha presentado. Esperemos cuál será el curso de las investigaciones y los resultados de esta. Pero esa acción no debe llenar de intranquilidad a la ciudadanía, muy por el contrario, todos tranquilos. Las valijas son cerradas con presillas de seguridad debidamente numeradas, numeración que tienen los representantes de los partidos políticos en las juntas electorales. Bueno, y por fin vimos ayer, y la van a ver ustedes ahora en sus pantallas, a la procuradora electoral, la magistrada Gisela Cueto, quien advirtió
que la Procuraduría Especializada de Delitos Electorales va a perseguir a futuros implicados en delitos electorales durante la celebración de las elecciones. Dijo que se van a mantener atentos para recibir cualquier denuncia que busque vulnerar el proceso de los comicios. Y además aseguró que hay 32 fiscalías a nivel nacional que se mantienen trabajando en la prevención y detención de esos delitos. Escuchemos a la magistrada Gisela Cueto. Dígale que... Un momentico. Tenemos ubicados los lugares a donde eventualmente pudieran suscitarse violaciones a la ley y vamos a dar las respuestas que exijan las circunstancias. Ahí está Ricardo, la magistrada. No la veíamos desde marzo. Mire, Rosa, yo tengo información no confirmada de que ella ha tenido algunos problemas de salud. Yo no sé si es cierto. Lo cierto es que doña Gisela no ha tenido presencia ni visibilidad desde hace como 3 meses o más. No, desde marzo, el mismo día de las elecciones. Bueno, recuerdo que fue marzo, Jessica Soriano que la entrevistó. Para ser más exacto, desde marzo. Si ella tiene problemas de salud, debió de ser de conocimiento público, porque ella es una funcionaria pública. Y de cualquier modo, sus buenas intenciones, su buena fe, su integridad, porque es una persona honesta, ya lo hemos dicho muchísimas veces, no es lo que está a prueba aquí. O sea, todo el mundo sabe que ella es una mujer que no entraría jamás en cuestiones indebidas. Es una persona, una servidora pública honorable, pero ella no tiene garras para hacer nada. ¿Qué va a hacer ella? O sea, ¿qué va a hacer? Todo lo que ha pasado, aquí han pasado tantas cosas que el Ministerio Público Electoral debió de actuar inmediatamente. Por ejemplo, ese video, eso es un delito electoral a la franca y directo. Y nada va a pasar. O sea, es mejor que doña Gisela se mantenga tranquila ahí y que Dios nos ampare, porque el Ministerio Público Electoral no ha tenido función orgánica. No ha tenido respuesta, Rosa, ni la va a tener, ya eso está demostrado. Aquí yo siempre le decía a mis colegas fiscales, que he estado mucho tiempo en áreas de formación, que le faltaba al Ministerio Público más que conocimiento, lo que debe tener es honestidad y valentía. Valentía, porque por ejemplo en estos momentos hay que tener mucha valentía. Y eso lamentablemente no se va a ver. Pero no el tipo de valentía que está pidiendo el presidente Danilo Medina, ¿eh? No, ya eso es otra cosa. Él está apelando a no señoritos. Está hablando de valentía ética. Y a los que no corran cuando ladren los perros. Ah, sí, no, yo hablo de valentía ética, de cuando él tiene que actuar el funcionario, mandado por la ley y la Constitución, no tiene que oír ni mirar para los lados. Solo seguir el espíritu de la ley y la acción que se cometa. Mire, ayer hablando de la ley, hay una resolución, específicamente la 43-2020, que indica que las votaciones después del cierre, que es a las 5 de la tarde, se van a extender solo hasta las 5:30. Eso pudiera ocasionar problemas en los colegios electorales, evidentemente. Yo no sé por qué esa porque lo que detención. explicó Mario Núñez, quien es el director de elecciones, por ejemplo, en el informe el lunes pasado, es que a las 5 en punto se va a retirar la cédula de todos los que queden en fila, pero se va a votar hasta las 5:30 y quienes no hayan votado se les va a devolver su cédula y se le va a decir, lamentablemente usted no puede votar porque llegó tarde. Entonces el Partido de la Liberación Dominicana ha sometido un recurso de objeción a esa resolución a través del abogado Manuel Galván para que no sea hasta las 5:30, sino hasta que quede la última persona en la fila. Eso pudiera ser un desafío bastante grande para la Junta, Ricardo, porque la gente después que se quede hasta las 5:30, que le devuelvan su cédula, que no puede votar, puede también alterar los ánimos. Yo estoy de acuerdo con el PLD en ese sentido. Las decisiones no pueden ser hasta 1/3, hasta 1/4, no. Las decisiones se toman enteras. O es o no es. No puede ser que hasta las 5:30 y me quedo con la cédula para después generar, no, que no pude, que yo llegué a tiempo, que no estaba, que sí estaba. O sea, conociendo nosotros al dominicano, ¿no? Sí. Pero en las elecciones pasadas, por ejemplo, en las pasadas, se quedaban con la cédula, pero votaba hasta la última persona, incluso salía el presidente, hacía un conteo y todo eso. Yo creo que eso no ocasionó problema, que se debería hacer así, lo que sí que nos vamos a extender un poco más al momento de recibir resultados. Bueno, yo lo que he visto es, haciendo una comparación, es que cuando se dice el cierre, es el cierre, Rosa. Para eso se habilitan plazos y horarios. No se puede inventar mucho.
Yo recuerdo en la primaria que a la 1 de la mañana y a las 2 nos llegaban videos a nosotros aquí a SIN de gente votando en la primaria del PLD hasta las 2 de la mañana. Dígame usted, ¿quién tiene control de eso? No. Si el horario es hasta las 5, debió de ser hasta las 5. Y si era hasta las 6, hasta las 6, pero no media hora y después quedarme con la cédula. Eso no transmite un nivel de seguridad y confianza completo. Eso no, va a ser conflicto. Exacto, da espacio a cizagueos para conflictos, Imagínese usted que esté en la fila y le digan, sí, deme su cédula. Y a las 5:30 le digan, tenga su cédula, que usted no llegó temprano y usted no va a votar. Es difícil. No. Pero la gente que vaya a votar temprano, Ricardo. Lo más importante es eso, Rosa, que la gente vaya bien tempranito, en orden, con disciplina y su mascarilla. Eso es todo, ir bien temprano, para que la mayor parte de la gente que puede hacerlo en la mañana, pues, cumpla con ese papel. Vamos a una pausa. Sí. Ya tenemos nuestro primer entrevistado del día de hoy, Cándido Mercedes, en solo minutos. Al volver, en la entrevista central de este viernes, conversamos con el sociólogo Cándido Mercedes. Con él hablamos sobre qué opinión le merece la guerra de acusaciones entre los partidos políticos a pocos días de las elecciones. Su respuesta en solo minutos. Y en la segunda entrevista central conversaremos simultáneamente con los delegados de los principales partidos.